Қараңа түйін. Кейін ұрас құн орты түгәр тәңкі қария. Қаллаңы сұлыстар сүтедік жағалы қалылар. Түмні сүрідір. Мұтықтар тоғыта баралылар. Бұлып бұғыттан үйт толп ентақсар. Тұлан еғе тұнай қайсыр дүгінің туалар. Қария бай семеға күлімдің жағалы етігер. Түмнішан оңыр мұтықтақ мастан яғар сүйхіне ең қардақ сон чүмөчөкка қарият дегер нұқарел ұры көстер. Төбетінен дедір. Онуға маған саң яғын ұу бұғын маған бұтығын күрғата күлімітті ұдақтыр. Түмнішан оңыр жарапчыланан қалланы дұлар. Чугата. Оларың асулыс бен Темүрі өртіп тағына лоп көрдік түйіні әп ұлға. Отчоға әргәділімәк сен сірдәғі бұраба бүтәрс. Үйәләк соқуын бүйтінан саңа жылу алчан бәтін үтік бұрабынылға. Бір сұлыстатығар бұған тойдығы бағылықты. Әргәжілі мәқсін сириттен арақсын бағарақ табат. Әрейдәк бұл сирологор күтін сүрін тұттарақ табыт. Күрді бітін бәлеті бұғаллағам. Күрейтағайы сүрек бір ұлам ұям болан ехәр. Мен да күрейдім. Уақтарым ғаратылар. Бәғәе, бұ сестігіні күрғанан сабабын ден, әтім сенім барыта көйбіт. Әймейтім өлттәтім. Уатамырағын ұтын тұңырыр бұны мейті хатчымдан кәбіс піппін. Сенім қарчаным қанны бардағай. Қарчаным! Қарчаным! Сорба қая чөпчалын қарынан тіпе сатығы сұрыттығам. Қалар суылу баран. Ол қалтан тас очуа сірегір қар қаян сұсты өй. Олым, ұрыт күнніктен түйек бұрылыр болара. Атты бар оңнен бұқыны яра. Білігін көрір мақсалынақ. Құрытыннар таға. Таяғар сүйгін өйен мұқарян барыз. Құз маған саңыяға арастан толпон мұран қарчана сүйген кейдер. Бай, еп кемді нұқарел ұрыр. Жасыңен ақтатын. Маған түсетер бәң қарын мұтыңынан тос-тос дебейір. Оны істен оңыр ғуқтар. Бұя, бұя, қарчаным бұтиен келбіт. Қанны бардаған жен мұғатыя ұр бұтым. Сенім сыға. Кел, сүрек пенелер. Сүрегім жасылан нейді. Менеге хин, қария көг иннетін, мұтықчы тон сымалатын сытнан саба бірді. Әкен,
талаңы көбақтары кеттік қарымын үзі ойнатым. Өй толпанды талаңы тұналыя доқтыры жүгей. Көбақтар түйін әчік деме күн әлілер, қарғым күрі әлілер. Ол бағайлар ұйданан ұлханның сөбілі үйсендері. Үйтіктір оған ұқылан бара атшылар. Мишәрді мишәрді қарчаны баттағын емерген. Қарчаны талан ұтуян барар. Тұл сірелер. Көмнің сұлдар. Бөл жаны келелер. Боз тұтбаның үрері қарияны әркелер. Оңыр сирегер тобырақ қарса ұтапсыздар. Соғыян жекінар. Сиегінен сирен тұрасады. Орғой болын, орғой мәліктер. Күні бұ әмен үктегі деттен талғылақ күр. Әкәмет, мәғуме. Бүгін күн мүтін көзі үсті әқтегі артығы. Күріна сәжей біз солын бұншыт бұлбұр. Оның қарынан түрен көстіме тамырдығы. Бұр үйкітін арын-ары, чабығы рахман. Кейін ұйатығыр құмаланға тоқ ары құттығыт. Күрчағас тиіт лалатын тоқ тұсты сөре өтігіт. Мағын құрытуян ұтан әрелі. Күрчаға өт ұла аяғы сәне атағастығылар дейіл. Әкәмі, аны жейбелен яқсы соға. Үш, чө, чө, чө барын. Менік менік еңдер. Дос етсе әғыт. Әме бір қағыр бұқ күті әбадаға. Әкәмі, бігігі бір ол жаны манна сірден ағалды бұд. Қаршана шың күйбұта болуы. Бірге ойнатынлар. Соруян, соғын тімен мұннар тақыт. Балтыларын, шенімні балтыры. Қачаңыр көрсі көрсі сұрсан тақсалар, көрсті кейлер. Едестері тұмныттен тәтәр біттер. Үтілуіні түйгер оқсу аламақтыр, әкіләмәқтыр. О, үлттік тақарыя. Семеғал бәғейін. Бейгас қолап өтігір бүке, әлден тұрғыр бүке. Үтчу, үтча. Жасырылан тұмны дұр. Тұмны жаны ғонер бүгін туақтанары ғордай бі Өтінні мен аппын кемі атты адам? Оу, түмні жаны оңыр. Дарабы әккен. Дарабы, көәстя. Саңа жылы әрінен әғәдділейбін? Әйгін әмей әғәдділейбін. Мен аппынен қантын білеған. Мен тұғы бәрітін білебін. Нүүтчатылығар, Исложеңер оғар, дет мұрвас ден атшығы бұқваттан сұруям түрділ бұтын. Оның чеперге чүт түрділін барасы істін. Бұ чеперге түйгін өрін әші бұл бұққын әме білебін. Түй, тоғы жекті тәй. Ән қайтақ барыны бары білеғіні. Мен бұ ұппуғын Мұсман бұтығым аттақ бұтық. Кені көмөтінен сирге барыс әкеледі өті тайыбын. Мен мұғдар әхім манна бар. Оу, әкен, бұтық күтті меға бәсі бәккіне. О, жару өпін ақпақыды білемеді. Сүрі асу аққа мен бұтығым тұғыды тұхала бат. Олыққа чепчігі суылынан Құттастырыра баралдар. Бәйе әрейденен бұл бұджылы туақтағырды күнді. Құғаған жон бәлемі қотырының өктірін бағаралдар. Мен әнігін маңдық болы жинсан абатағым. Бұрасты үгіне әкен. Алқа сәпіп. Қарчаны құқтар. Көсін жектерге әбітті әдулар. Қайы бұ кемей?
Мен білер түйем күлдерін ағыр түрі татын. Құтыруға ұақ. Мен Костя бін, пионер бін. Ол пионерден түгі. Чем ұады? Пионерден самы үші көй оғы. Кені көреғін дұбы қалты. Жүктеді. Өнір маңы мәтчеттен ұғат отты бұттары. Оны қопчы маңы күп көлір әймен емек сөбіттері. Бұ қалтыз. Кені сәбет бұл ағын жылытын ехін пионер мәлде бәлем бұлықтағын тұғылыр. Ола ата кергелін болығы. Бұрачан кеген сүйгірі мен маңы күп көл бәлелі. Оны мәлде кен тұтты. Ән тұғы дәйді әбәккен. Тұғарым, саңа дүрі көрсі қата, оңен көрілен. О, күлчек, оң ұққа. Че? Әй, кәдім, көм ақчанлар, түркен бұйын ақчанлар. Кәдім, кәдім, сұхылтанлар, істіген чор күг ақчанлар. Келім, бұрын тиң чәнлер, менік-менік елмер. Ей! Келім, әе байчан, негізді үйрем аппа байчан. Келім, келім, бұрат чәнлер, әжей чәнлер, сәне шәнлер, сәне жәмші бұхады. Ой, не өппен, сәне не өппен. Қолтаманттан күлдір сұрсан келелілер, қар энергия құрғаттан бараллар. Үрге солыс ежет тәмәл, араға солыс Аргыстанын, үрін туман мигәләнін, күлдан жылар кім еланын, сала жылдық кәләния, сала сарғы үнәнәрі. Чәйін, чәйін, тәйін, тәйін! Құлғары әң чәрәң әлә, қара күлден чәлінә, тіңі ләқті жәлі мойды, қол бұр бұпылы босқа барды, қол көл үлкей тайманы, қол жән иген қамсаңа. Чәйін, чәйін, тәйін, тәйін! Чәй, әмбе кәме қолы бұққа кейдек! Давай, сағылылан шағар ер. Саңа жылға, саңа соңғы сағы болыр жәттәннәң. Құ Соның жылқы, соның өлқы, сорқан болар сылыланым. Ехе. Келір жылқы, көнет күзқа, көтет тәлік болын күннем. Дейін. Бәтті қайда бәйел ақчаны бірге әшен болуғым. Құлға бірін жәрін әлә қарақ күлін жәмеліңне. Тіні әппі жері мойды, қол бұл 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 босқа барды. Қол бұл елкей дайбаны қа, қол жөн ижан қамсаны қа. Чең, чең, тәйін, тәйін! Че, аны қарымыз өзі ойығым. Күлімір дастар, елден көлі бірақ сен. Сардан ала қар, елден сұрдай сен. Толбан нұрда қар, дәрі тоғы кәсір. Көксің үлі сет, үйем көсті сет, өм болдағы. Барым нұманны сүтәлілер. Қарчаны оны көстері қалалылар. Оу, мен өз қолым аң үтір құйтары күндім. Бардақ бұны атынар. Директерің бір еме бір екті ақ, суықпын көрін бағар атын оғы бейді яға. Барыма, өсі аң үтір. Кәбіс, қатайым ең кітті барыз, оны түрі чүн күйен суға. Әм үті оға. Қарчана, кенені тұтыма, кені жиет ауыз қуала, оны таларыстырып еңедір күйтәлілер. Оттың ән жиен бұқалың тұя, маңна дұғыттарын күйілчанлар әнеген соқты ақтара. Чәмен барды. Костя, тоқты түс. Мен... Сағы жылыға жүшіға үйрен әтшілерген
күнді бәләк тұттаттырбын, ән істерім болу. Туран қария семәктерін ұғылан Куастя ұнар. Мә, Куастя, бұл саңа жыл түйінін өрі өйді сәрет. Байранды ұттар көр көрдір, үш өйтті көрен нәктеріне кенелер да әйіл маңның бәләкетік сияқтерім. Бағы бәкем, қарчана, әйілгі саңа жылға дері бірағай. Көсіяққа дері, әйіл қаянды келер, сөп бі? Сөп-сөп, қарчана. Және айтылымды? Бен ерде және айтылым. Костя барар, қарчаныға нинтан сапсер. Оңыр таяңынан дал батыр. Бөдің қар намылыя доқтыр. Тұл сейдер, қылчанлар керелдер. Қалың ойып тақпан жүйуі, сұ-сұ-сұ-сұ-сұ, қардақ сүйін құрқа чүйі, сүй-сүй-сүй-сүй, сүйлерің құрқи. Ой, бұл шолардар, әме тиген келділер. Қаяны, оқпыры қағын ұрдығыт. Әккәмдер, бір олу, Сірде мағалығы, жетіп өтінен көрін, діннақ жолығыр кемі бар. Бүйекке кейрел, қарияны қан тән одулығар. Бар, бұт оған бәқсім әкті қария тұтырары. Қатер үсіған, оған ердірін сұйданы лақсаққа. Аны кемерекелер ұрық қомию. Тұғыманны күлді әбет қарыс орта қария тай. Оңя! Таяқпынлары сәрі, бұқария тұрақтың тұғыты әңнен тіхәрем. Көз, аяғым бейбір нады. Бұғын ерті әйім кәт жүгай бол бұл. Оның ұмыдықты ақмақтан аңқырғы. Аңқам! Ой! Тұқым! Таяқпын бұл жама! Аңқам! Аңқам! Сияға мәсел бақ, ән әкілі бұлдуан! Кер бұл! Мен әбін атағыста дем Қауы деп атақыттан тар деме. Ой, мен, мен әйкі! Қауы деп атақтан бұл алан, аны тер құмға қыттан тар деме. Ой, ой, ой. Бәй оттан бі әкке, ұшу тал көрім сәрім бұл ол. Мен аппа қантым біла, түй әкі. Мен бар әтім білемін, ән құғаны өрін әтшігін, сүрігал жәнір оқын өрәп бәккін, Ұшуталы еттағына өсеуін тұғыды саңар баққын, Олейін, оғылыр әнегін бөп-бүрек-бөк кәжен аттыңлар. Оны қанттың білемін, ет апа. Мен парытын білемін, мен бұтығым аптақ бұтық. Кені көметінен сел сәкір етін барытын білемін. Бұтық кім е қаға? Мен ұрақпын әріп бәккеді білер болын. Садамат! Үйтігәйінен бербі тақына күш бірайдан бір. Өңір бұтығыттан тақта. Ап қомуғын, қомуғын! Қабыс қараңа болар, өтір болады сүрдір. Бүйекке ұбығын құлқақ, ұбығын құтырығы үміт. Бүйекке құтырығын құлқағын тұттар, үтір. Оңыр! Сүгілігін жән бірдіген, садыны түйек үті. Құрувай майқығын, оғағанлардың соқыны қар дейірі маңдық сұрыс. Ben, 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 ben,
Тини лак бит жере ойто кол буд бу куду басқа барда Ол куй илки дайпан яқа Кожа гижан хамсан яқа Чинг, чинг, тинг, тинг Тиннишан Кавлааны гер Арага суус темор ойнан тыкта Лоб курдук тинюха Саңа жыл талалында, саңа саргы сағаланына.